Salamat Apo Diyos iti nakulikta. Apo Diyos bendisyonan tinaited ken dagiti nangted. Kapsat, jay kinanta tayo, kat ipalagip na ti kinamanagparabor ni Apo Diyos. Binindisyonan na tayo, saan lang nga itinamateryalan a banag, no di pa'y kat kangrunan itina-espirituan. Ti bendisyon ti Apo, kat ipalagip na, para aywanan tayo, dagiti intalak na. Kinamin a banag, kukwa ni Apo Diyos. Kas managyaman nga anak ti Diyos, nakasagana tayo kuma ang mangibingay iti bendisyon tayo iti daduma. Amo tayo met. Nga da dagiti nakamimbruhan dito'y simbahan ang marigrigatan iti panagbiagda. Ket ada iti may sa pamilya, apirmi pi man tirigat da. Isu gapu ti kinamanagayat kin kinaimbag ti Diyos, sidadaan tayo kuma, met at tumulong. Iti sumaron na Domingo, agkulikta tayo iti special offering, ang maited kadagiti makasapol. Ti maibasa asasao ti Diyos itaket, manipod iti maikadwa a Korinto, Kapitulo 8, versikulo 1, ingana ti 5. Kakabsat, kayat mi ang maamuan nyo anya ti inaramid ti parabor ti Diyos kadag ti Iglesia ijay Macedonia. Nakaro ti panakasuot da kadag iti rigat, ngem naragsak dalatta. Isut gapuna anabuslon ti panangted da uray no nakapangpanglaw da. Panaknakak kada kayo, nga inted da ti kaubaalan da ket nasursurok pay. Iti nagtaod iti nakam da, si papasnek da anang ipakpakaasi kada kami, ang maikanda kumati gundaway at tumulong kada kita tao ti Diyos, ijay Hudiya. Nasursurok pa'y ngam tininamnamami, indaton da nga imuna ti biagda iti Apo. Kalpasan na, impaay damot ti bagida kada kami, babaan ti pagayatan ti Diyos. Mark, Miriam, alaan nyo dagito'y bulong ti kamuti, taipakan nyo iti baboy tayo, tapno daras dumakkel. Wen mama. Numalpas, agsagana kayo, tadyay ipapan nyo iti eskwilaan, kan isaganak mo ti kanon tayo. Wen mama. Agyamang kami Apo iti kinamatalak mo, bendisyonam dagiti anak ko iti panag-eskwela da. Amen. Miriam anak, pangaasim tadi mo liplipatan at damagan iti maestrayo, dagiti requirements scholarship mo. Wen mama. Si kamot Mark, di mo liplipatan timbangan, imbis nga agay-ayam ka, kanam kiti tibalon mo. Wen mama. Aniya nga itibalon ko? Ti paboritom. Learning and understanding binary mathematics is important as you pursue higher education. To understand binary numbers, begin by recalling elementary school math. When you first learned about numbers, you were taught that in decimal system, things are organized in columns. Like for example, so H stands for hundreds, T is for tens, and O is for
4 ones. So the number 193 is 100s plus 9 tens and 3 ones. Binary addition works exactly the same way. Alright, Miguel, will you stand and define binary math? Sorry, ma'am. I don't know. How about Emily? Will you define binary math? I'm sorry po. I don't know. How about Miriam? Will you stand and define binary math? Ma'am, binary math works just like decimal math, except that the value of each bit can be only 0 or 1 instead of the whole spectrum of 0 to 9. Okay, will you come to the board and show us an example? We only need to remember the following. As binary addition, we have to add these two numbers, we first consider the ones column. 1 plus 1, which is binary results, is 10. We calculate 1 plus 0 is equal to 1. Then moving on the hundreds, we have 1 plus 1, which is 10. We carry the 1 to the thousands, leave the 0 in the hundreds. Alright, you are correct, Miriam. Okay, that's all for now, class. You are dismissed. And Miriam, come to the office later. Okay? Naimbag amalamyu, ma'am. May ito daw mo. Agyamanak unay, ma'am. Okay, you fill it up immediately. Sister, kumusta kayo? O may da kayo bisitaan? Kahit na kayo may kararagan. Masidag kami king kaapo. Dumawat kami ti kinapiksa, gaputa si kaapo, timang agas kada kami. Umasog kami king kaapo Diyos, kinumasidag kami. Gapu taamumi, adag ninyo dagiti araw mi, babaan iti kinaimbagyo. Kidaw mi nga rod apo, asika timang sagit, kinmang agas, kadagiti amin, asagubalit mi, tinagan ti Apo Isus. Amen. Sister, awatom daytoy atulong, nagapo iti simbaan tayo.
Agyaman ak launay iti kararag ken tulong yu kada kami, sister. Sige nga Rod, mapan kami. Mrs. Pwede ka pa man nabibigla. Ang talaga ay tinamag ni amin din ganas kabaulan mi. Umanggay ng patinda. Para aywanan tayo, dagiti intalot na. Kinamin abanag, kukwa ni Apo Diyos. Kas managyaman, nga anak ti Diyos, nakasaga na tayo kuma, ang mga ibingay, iti bindisyon tayo, iti daduma. Amo tayo met, nga da, dagiti nga kamimbruan, dito simbahan, ang marigrigatan, iti panagbiagda. Ket ada iti may sa pamilya, apirmi piman tirigat da. Mga lakait ti sida lo kayat mo. Hintayon, agawid. Anya iti planom nagkolehiyo tayo? Sa anak asigurado, no makapag-college ak, marigrigat kami ngamin, si kamot ngay. Oray siya.
makiasawa sa laangan siguro. No umay ati lalaki para kinyaki. Apuksin biyak ko, sikay mangipango, mo sinulin laydam sa itong palan. Sinayay biyak ko, ingatok nga dan mo, madayaw kas gusto ay Kristo. Ulay ito'y pangalanan, tuntog unod yan. Apok sinay biag ko, sikay wadan. Mudam kang man di problema, ay adak kabaalan. Apok sinay biag ko, tumulong ka. Laglagi po niyo at ti tao abasit ti imula na, basit tumet ti apiten na. Ti tao nga adu ti imula na, adun tumet ti apiten na. Ngarod, mangted kuma ti tunggal maysa, kas agubog iti puso na, asaan anasakit tinakam na, wenno mapilpilit. Taayaten ti Dios ti mangted asya ayat. Maited ti Dios ti amin ang masapulyo. Ken adupay tapno makatulong kayo iti amin ang naimbag nga aramid. Gaputa kanayon kayo nga addaan, ken maikan kayo pay iti adado tapno matulungan yu ti dadduma. Agyaman anak, ti binasam ket isumutla ti na ibasa iti Domingo. Malagip yu kadipay ti inya announce ni pastor. Wen mama, maipapan iti special offering. Inton Domingo, no adra makulikta, maitulong iti dadruma ng runa kadagiti na pobre wenno makasapol di simban. Ket anyamot ti mapanunot yu nga aramidan. Tapno makaited ken makatulong tayo. Marigrigatan tayo met mama, nungay ikararagan tayo laidan. Nga malagip yu kadipay dagiti tattao. Ken ijay simbaan tayo at imultulong kada tayo. Idi masaksakit ni papayo ken na ospital. Kastamoten idi malamlamayan ken na itabon. Wen mama, Awanan tayo nga agpayso iti nawadwad. Ngem mabalin tayo met nga ilako ti baboy tayo ket addan maited tayo. panagkunak di tay met kit di na pobre launay, tapno di tay makaited ken makatulong. Mabalin nga 11.5? Oray dosi. Sige garod, bilangom ti kwarta. Sige, bayad akon. Bilangom bayad na.
Anak ko, naila ko kon ti baboy ket mayat ti presyo na. Mayat taad damot ti ganansya na. Adagayam ginatang ko para kada kayo. Daytoy ti paraken ka, Miriam. Daytoy mo ti paraken ka, Mark. Ay, iparas ko man. Naimbag nga aldaw, kada kayo amin nakakapsat, na-announce idi na pa na Domingo, nga agkulikta tayo iti special offering. Isu akabayatan ti panagkulikta tayo, agkanta tayo. Na parabor. Talaga nga adu daytoy nga offering Wen nga rod bilangan tayo. Ngam awan met tinagan ana isurat. Bilangak man no mano. Pastor, daytoy tinakolekta nga special offering. Ket adda nang ted iti dakkel. Amuyo kadino sa dino tinagapuan na? Awan met nagan ana isurat, Pastor. Sige, agyaman nak. Naimbag nga aldaw yo, grasya, mayak bumisita. Naimbag nga aldaw yo, Pastor. Imbag man ta nakapasyal kayo. Yaman akmet, tanawayanak amang bisita. Sumrek tayo tapno agkapi kayo. Wena, mayat na ita. Anak ko, sumrek tayo iti balay. Medyo kapiyo Gyamanak iti kapi, grasya. Kahit kung nga ibaga kada kayo, ngay karkaragan na kayo, ijay simbaan, kadagiti anak mo. Saan la aday ta?
Kahit miti makatulong kada kayo. Adtoy. Tinakulikta a kwarta manipur kadagiti kakabsat. Kahit da nga itet kada kayo. Agyaman kami unay, Pastor. Awan anyaman na ni Apo Diyos ti madayaw. Ket mabalin nga magkararag tayo sakbay mapanak. Apo Diyos, agyaman kami, tiin kay panang tartarabay kadakwada, ituloy mo nga rod, a bendisyonan ida, itinaga ni Jesus. Amen. Sige, gyamanak, mapanakon. Juan, salamat, Pastor. Mama, apay, napobre tayo. Mama, apay, talaga ka di an napobre tayo? Our lesson this morning is the continuation of our lesson in binary math. You will be learning about doing decimals in binary math. Miriam, will you show us an example how to solve decimals in binary math? Naaramid mo kadi ti assignment tayo iti mapi? Napobre kami kadi, Peter. Para aywanan tayo, dagiti intalok na. Kinamin abanag, kukwa ni Apo Diyos. Kas managyaman, nga anak ti Diyos, nakasaga na tayo kuma, ang mga ibingay, iti bendisyon tayo, iti daduma. Amo tayo met, nga da, dagiti kamimbruan, iti simbahan, ang marigrigatan, iti panagbiagda. Ket ada iti may sa pamilya, apirmi piman tirigat da. Mama, apay pobre tayo at talaga? Mabalin an napobre tayo iti na materyalan a banag. Ngem nabaknang tayo iti na espirituan a banag. Baknang tayo ken ni Apo Jesus. Agkararag tayo kitdi, dawatan tayo ken ni Apo Dios. Ta ipaay na kada tayo tital na, uray pay iti karigatan a sitwasyon. Agkararag tayo. Apo Diyos, ama nakabalin amin, umay kami itaken ka. Kat dawatan mi nga ipaay mo kadi.
tital na ket idalan da kami. Kas inayaw da ka iti biyag mi. Ken agbalin kami kumaan na imbag a para aywan. Tulungan da kami a mamati at ipudno a kinabaknang ken panakapnek. Ket adda ken ni Hesukristo laeng. Isuro da kami no anya ti aramidan mi iti kwarta a naisubli kada kami. Itinagan ni Jesus nga apo mi. Amen. Naimbag nga agsapa kada kayo amin kakabsat. Iti dati abigat, adda iti sorpresa abisita tayo. Tinagan na awan sa bali no di ni Brother Titus. Naimbag nga agsapa yo amin kakabsat. Kablawan kayo itinagan ni apo tayo. Dakul tiyaman ko iti dito agundaway. Mabisita kayo dito'y simbaan nyo. Sir ni Brother Titus, misyonaryo at tagakimpit. Mabalin akadona kada kayo. Ket nangagyo timaypan iti dakkel a kalamidad. Kinlayos ang napasamak ang labayo. Gapo iti duwa ang naglabas a bagyo. Ado ti tattao a pimanaw iti babalayda. Napukaw da iti kagawaan da. Ken dagiti ipatpatigda iti biyag. Daduma ka na di local Christian church building ket nalayos ken nadadaol. Ada kita ditoy ket kidawok ti panay karkararagyo kada kami ken may baga agundawayo daytoy at tumulong. Salamat na usap may daydayaw ni Apo Diyos. Dakkel nga yaman mi, Brother Titus. Ituloy mi ti mga karkararag kada kayo. Ken ti trabaho iti misyon. Ket kasungbat tayo iti detoy ay isang sangayan nga oportunidad nga agited ken tumulong iti misyon. Alokuyok nga rod, da kayo ang mga karkararag ken si bubuslon amang ted para iti detoy ang misyon. So, ang kabayatan ti panagkulikta tayo. Itinaimpusuan nga support tayo para iti detoy ang misyon. Agkanta tayo.
Salamat unay kakabsat, iti naimpusuan nga suportayo iti trabaho. Kinsalamat iti panagipasatyo. Tumakdar tayo nga rod nga kararag. Apo Diyos, agyamang kami unay. Kadagiti panang bindisyon mo, kin panang sagid mo kadagiti puso, anang ted. In kayo asikakapya, itinagan ti Ama, ti Anak, kin ti Espiritu Santo. Amen. Dakkel ayaman mi, iti panangibingay mo kada kami, maipapan iti misyon mo. Inaynayon da ka iti kararag mi. Salamat sister, ni Apo Diyos, timang bendisyon kada kayo. Sir, adamay sa nga envelope, adakkel mo tigatad ana ikabil. Ngem, awan tinagan ana isurat no nagapuan na. Naimbag ka malam yu ma'am, pinayabandak ka no? Para kanyam. Uy! Dakkel atulong kanyak daytoy, agyamanak. O sige, saya atem taman manuti oportunidad a sumangbay. Agyamanak unay ma'am. Mama, kitaan nyo kadida ito'y. Apay ada kayo dua ket naragsak. Ni manang mo, na ipaayan iti full college scholarship. Ala, sumrok tayo iti balay. Pastor, andaak. Mayat tabi misita ka. Andaak, Pastor. Awit ko na ito sumbat ti kararag tayo. Madayaw ni Apo Diyos. Dakkel abanag, dahito ya makatulong, tapno mailepas ti simbaan. Agyaman ako na.